Ini si kecil lagi batuk nih. Mau bikin obat batuknya dulu ya, obat batuk tradisional. Ini ada gula aren. Terus pakai sedikit aja, sekitar 1, seperti kelereng ya. Terus garam. Wah, si kecil ikut nih meracik. Ini jeruk nipis, sekitar 2 iris. Terus kita campur semua bahan. Ini ya, ini sangat manjur loh teman-teman, sangat manjur besti. Terus ini habis ini diaduk-aduk. Setelah tercampur rata seperti ini, nah ini sudah jadi. Ini udah larut, udah tercampur dengan rata. Siap. Gayanya nih. Anak.